Норуоту албыннаабат туһугар бэйэҕит кыаххыт баарынан эрэннэриҥ, онтон дьон олоҕун тупсарарга хас биирдии киһи санаатын истэ үөрэниҥ. Оччоҕо биирдэ биһиги уустук соруктары соруктары ситиэхпит диэн итиннэн президент Владимир Путин Биир ньыгыл Россия партия 15 съеһин арыйда. Ньыгыллар съезтэригэр туох баар Россия элитата, депутаттар, регионнааҕы салалталар бары мустан 10 дискуссионнай саалаҕа хайдыһан экономикаттан саҕалаан культура, тыа хаһаайыстыбата, бөдөҥ промышленность тула кэпсэтии ыыттылар. Партия сүрүн сыала ийэ хапытаалын 2016 сылтан салгыы уһатарга, пенсия индексациятын төннөрөргө, хамнаһы биллэ улаатыннарыыга, 6 мөлүйүөн миэстэлээх оскуола тутуутун регионнарга туттуу, бэйэ оҥорон таһаарыыны хаҥатан импорду уларытыы, эми-тому Россиягар оҥоһулларын ситиһии, суолу кутуу уонна даатын хайысхалар программатыгар киллэрдэ. Дойдуга лидер быһыытынан сылдьар партия сүрүн лозуна хас биирдии киһи ситиһиитэ бүтүн Россия ситиһиитэ диэн буолла. Маны сэргэ быйыл Госдумаҕа партия үгүс кандидата чахчы норуот ортотуттан талыллыбыт дьон буолуоҕа диэн бэлиэтээтилэр.